18. Echu ar brezel ha chom a ra un nebeud obuzioù ha n'int ket bet implijet. Hag un adjudant a soñj dezhañ, ba, peogwir echu ar brezel, koulz eo implijout an obuzioù-se a chom ganin evit ober un tamm lid, un tamm gwel, en enor d'ar brezel oc'h echuiñ. Evit ober un tamm trouz, kement a lavaro da laouen on, brav eo, echu eo ar brezel. Ha petra a c'hoarvezo, setu. Setu an abardaez o louediñ. Chourikerezh kirri, c'hwirinadeg kezeg er vourc'h a-dreñv o c'hein. Ar bitailh eo oc'h erruout. Dont a ra betek ar pont dismantret er prad tost ac'hane, hag Erwan gant ar c'haporal, ar bidonioù en e gerc'henn a zilamm war-du eno. Bara, gwin ha lizhiri. C'hwek eo dezhañ, va digarezit, c'hwek eo d'un den pep unan eus an traoù-se pa vez diouer anezho un dervezh bennak. Chaok ha c'hoarzh a zo en-dro d'ar c'hirri. Permisionidi a zo deut warno hag e farser outo. Daoust hag aon ho poa na chuffe ar brezel hepdoc'h? Anaout mat a ra ar c'haporal unan anezho, postek ur c'hernevad eus ar c'hlas 18. Droch ma'z out, emezañ d'e genvroad yaouank, gwell e ve bet dit bezañ chomet d'ober ur c'housk e penn ur bern kolo en un tu bennak dre aze, da gompagnunezh a zo er penn kentañ. Petra 'fell dit? eme an hini all. Deut on gant ar gamaladed, pell a-walc'h omp bet en hent abaoe Saint-Quentin. Chañs vat dit, va faotr. Hag e tistroont d'ar c'harzh. Biskoazh n'o deus kavet kerkoulz un tamm bara sec'h gant ur c'hartad gwin ruz. War an dorgenn a-zehou ur strollad kanolioù 75 a gerzh a-dreuz d'an douaroù. A-raok ma vo deut teñval an noz e vint klevet o tarc'haouiñ o zaolioù a-us d'ar c'hoadoù du ahont en dremmwel. Un eur nemet pemp. Alo, paotred, eme ar c'habiten d'e ganolierien war an dorgenn e-kichen Trelo. Tennomp taolioù-kanol diwezhañ ar brezel. An droadeien a zo e Robeuchy pe dost ac'hano. Skoomp eta ur c'hilometr hanter pelloc'h, 3500. N'eus eno na ti, na lochenn, na den moarvat oc'h aveliñ e benn. Tan! Peder harzadenn ha, trumm goude, pevar obus o tarzhañ war ar c'hoadig. Unan a zo kouezhet stok ouzh Posteg. E gamaladed n'int ket bet gwall dizhet. Eñ avat a zo lazhet mik. Ankounac'haet en doa koronal troadegiezh an eil rannad arme reiñ da anaout d'ar ganoliezh e kase e soudarded en tu all d'ar vourc'h. Ur vorenn rec'hus a zo stignet etre daoulagad Erwan ha sklêrijenn heol klouar ar goañv. Fellet en deus dezho, eme ur soudard kozh, drouklazhañ unan bennak ac'hanomp betek ar vunutenn ziwezhañ. Sed amañ c'hoazh ur paour-kaezh ma vo skrivet war ar groaz prenn marv evit ar vro. Setu un dra a ziskouez pegen diskiant eo ar brezel.